Kedam tang pre ni phai thom kebarni Assam angkang pia long pen ing hoi pho along Assam Assembly by election paduponlo. Bangso ahut arnikangsam porphai kethom por ana bangke phant throkep ra pli tokbor pho an vote ke jok tang phai pleng tang lupusi pangdak pon. Assam state along ing hoi pho Assam Assembly ang hoi kedam tang pre ni phai thom kebarni paduponlo. Bangso vote ke jok pon arnikangsam porphai pho an mate kaddo kawe ghonta keba por an vote ke jok pon setami ing samjin pensi patang pon long lupusi state chief electoral officer Nitin Khade lapen vote ke jok esek webcasting ke lang chari pon atum pen pangdak pon. Bangso esek thangnat ka chihuri ave Longpho assembly ang hoy long kedo polling station tina long setami Central Armed Police Forces kilang charidun ki mesena joksi mesen pen Assam Assembly election mesen pen pachun pon long loputa ningje pon election ahut rajare asong ahin pen angache toydun lapen polling officer atum pen danglok bang solong nanga cherap chetodun atum anta COVID-19 ang prem kachipi tang atum si cherap chetodun lo Bangso kiligahut kaddo kabe suri sira pharoi sira throkep ra throk polling station tina longta inut COVID-19 ake sokelang abang pu bipon kaddo kabe lak thomra sirkep ra kethom ra bang throkep ra nerkep so arlo voter pen kaddo kabe lak nerkep voter atuma hin pensi mariani thaura Bhabanipur Gosaigaon lapen Tamulpur assembly ang hoyalong karjabdun kaddo kabe bang thomkep ra isiatum akopai paklang ponpo News report Karbiang Long Life